Seri, get ki mo'nn aste. Waw! Mwa osi mo'nn fer enn bon ti shopping. Mo pe trouve, nou pa kapav reziste shopping nou, hein? Wi, me selman ena enn ti move nouvel. Inn resevwar enn reminder, nou pa'nn pey bil internet depi 3 mwa. Kwa? Se enn sitiasion ki nou souvan retrouve dan bann fami morisien. Zot pa planifie zot finans e bien souvan zot depans plis ki zot mwayin. Madam, ou bizin fer enn bidze, sinon zame zot pou zwenn le de bout. Enn bidze? Tro konplike sa. Non, non, pa ditou. Ou bizin sinpleman konn ou bann priyorite. Me kouma fer enn bidze? Sinp. Ou liste bann reveni pou lemwa, ek answit bann depans pou bann bezwin kouma manze, lakaz, depans zanfan, lalimier, dilo, internet. Aster, si larzan reste, ou ramase, ou investi li pou plis benefis. Ek si larzan manke, ou revwar ou bann priyorite ek ou bann depans. To trouve, seri, si nou ti fer enn bidze, nou ti pou kapav mie zer nou larzan. Nou ti pou donn priyorite pey bil internet olie fer shopping. Li bien inportan konn zer ou finans. Ou zis bizin ena bon reflex. Ar to ti kas bizin bon reflex. Ar to ti kas bizin napa badine. Enn moman refleksion, me sa li bon. Pa pran to lamone, nek gard pou nanye. Reflex, enn kanpagn lanse par Minister Servis Finansie e de la Bonne Gouvernance pou ed tou Morisien bien konpran bann prodwi finansie ek zer zot finans korekteman.